Egepindi kia Ugali Junior Super Cup gie chisemi fainali ekio giakorekana ase egetii kia Riamo Tibet ensemo y'ebunge ya Bomachoge Chache nigo etimu ya Nyarenda FC yabe entang'ani kwebwatera ribaga ase efainali eyio erachi kogosorigwa etariki eyemo omotienyi omotang'ani omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na etano nomo ase egetii ekio kia Riamo. Gokwana n'Ensoko TV magega y'ogokora egosori eyio nigo abagosori amo nabatiotereri b'enkoyo be chitimu echio bamoakera Evans Ogari Junior oyokorigia ekerogo ki'obobunge ase ensemo eyio ya Bomachoge Chache buna mbuya mono ase okwarigania ekeminani ekio erio gosiira ebiegwa bi'abasae anene kegima ase chingaki chingabura echi iga oroboti rwariganigwe nomosaki oito Wycliffe Orenge. Nkuruku Dennis gose Benzema igo ndi defender. Ekero twachagete ntwabwate ebirengererio ebiya na emission yarenge engiya, erinde toike efainali erinde tonyare koba togoaka egekombe erinde naende tomanye kore tokoira. Egento kende togoaka mbuya mono ase eng'encho ya abarai aba bagende gotosapoti buna intwe abana abake, chijunior, gen z, togoteba mbuya mono bagenderere kera omwaka, erinde banyare koba bagotokonya ekero baranyore esupport banyare koba bagotokonya batosupport erinde tonyare koba togochiesa gochia igoro. Igo ngoteba ng'a esoesi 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 nigo ere ya maana sana nere ekogera na na ng'endete gokinia etalent yane, naende ngoakera Nyasaye mbuya mono ase eng'encho ang'ete etalent eye iga, nkomosaba agenderere konyeng'a erinde ng'enderere, Nyasaye agenderere gonkonya erinde ng'enderere buya. Ase amarieta nkorokwa James Martin, I'm the team captain. Actually I'm very grateful ase omopira ore ero oakirwe, naende nagokigwa buya mono na players bane. Inche egento ndatebie abarayia baito batorikerete emepira, tafadhali toike ang'e neba ne engaki siasa etaiyo, neba engaki kende getaiyo, toike ang'e ase ogotobeka riberera, mosongo akere omheshimiwa Honourable Ogari Junior ase egasi engiya akorire, otorusirie emete ime ase erusa eye yarenge entambe, otokonyire naende toimprove chitalent chiaito. Mi kitu nitaweza pongeza Mr. Simon Ogari, yeye ndiye amekumbuka upande wa sports. Juu tulichagua MP wetu mwingine anaitwa Alpha Miruka, hatujawahi muona, na kuna pesa inatokanga kwa constituency ya CDF ambao ya sports vijana wanatakana wauze talents zao, lakini huyo MP hatujawahi muona. Mwenye analetanga sports za talents kwa vijana ni Junior Ogari Junior. So mi kitu nitaweza pongeza Ogari Junior, endelee na huo mo huo moyo uko nayo na uendelee hivyo hivyo. Mi tuko nyuma ya, kama mimi nimetoka Nairobi nilikuwa nimeshindwa nitaenda kukalia wapi. Nikasikia Ogari Junior ameandika kikombe iko hapo upande ya Riamo. Uh, kulingana nimeona mchezo mingi hapa Riamo, timu za upande ya Nyarenda zikifikanga fainali hazijawahi beba, lakini kulingana na this time venye nimeona standard yao venye iko, hata finishing yao iko sawa, hata striking iko sawa, defense nimeona iko sawa. Naomba ushindi ikifika fainali, naona Nyarenda ikibeba hii kitu. Moses Musa Ntenga from Matagaro FC captain. Tumecheza game, game imekuwa fiti, imekuwa fine. Though expectations zilikuwa tupate win, lakini Mungu anapeana 50-50. Ameweza kuwapea yao. Sasa pia sisi next year maybe ikikuja tutajituma. Target yetu ni ku aim a win next, next year. Nashukuru sana kwa mashabiki, watu wote walikuja kutu, kutuona. Majina naitwa Biomen, coaches Matagaro FC. Eh, weather leo imekuwa mzuri, tumefika ground mapema. Eh, though game imetulemea kiasi because we had some injuries. Eh, pia opponents walikuwa fiti kidogo. Eh, kwa mashabiki asante sana kwa kuja, lakini next time we try to pull it up. For the simple mistakes that we made, we promise next time we shall rectify that. Alafu kwa the opponents that, that won, tunawapea heko waendelee vizuri mbele. Mimi wa shukurani, ningependa kumpea shukurani zangu za dhati kwa sababu huu ni mwonekano mzuri kwa vijana. Sasa unaweza pata kuna wengine wangeenda shughuli zingine, lakini kwa sababu ya kandanda imetuleta pamoja, so ningependa kumuelekeza kwamba aendelee na huu mwelekeo.